Chinram Au Aw rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah January ni 30 tlawngkai ni nga zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ni thuthang kan phuan dingmi pawl cu Falam peng thla thum sung do awknak ah ralhrang 100 lenglo an thi ih 30 hrawng an kai zo. Hakha ah tualsungmi pakhat le ralhrang pawl ṭongkam an el aw ih ralhrang pawl in meithal an kap puak. Ralhrang in Chinram ah ni 90 sung emergency an phuang bet. Ṭhicaih khuapi lak ralpi an thok sal ih kem khat an la ngah zo. Ralhrang ih bomthlakmi ah mipi menmen mi 10 an thi. Iran kiangah raldonak lawngpi 10 kan thlah zo, tiin Trump in a sim, timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang ngaitlak zetzet kan phuang zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Falam peng thla thum sung do awknak ah ralhrang 100 lenglo an thi ih 30 hrawng an kai zo. Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik Falam khuapi la sal dingah hmunram hon nortu ralhrang pawl le Chin ralkap pawl karlak thla thum sung do awknak ah ralhrang lam 100 lenglo an thi zo ih minung 30 hrawng an kai zo. Falam khuapi lak sal tumtu ralhrang pawl cu 2025 November thla thawk hrawngin Kali Taingen in le Kali Uibula lam ihsin hmun hnih in hmunram an hon nor. Hmun hnih ihsin hmunram nortu ralhrang pawl cu CNF, CNA kaihhruaimi Chinland Council ralkap pawl le Chin Brotherhood sungtel CNO, CNDF ralṭha pawl in ṭangrual in an rak kham. Thla thum sung do awknak ah a pahnih kom in mithi hi 100 ihsin 150 karlak an kim ding. Do awk lai ah kai ngahmi le tlansuak an kai ngahmi hi minung 30 hrawng an si, tiah Chinland Council Ministry of Defence thuphuangtu Salai Nai Zun Kim in Chinland Channel hnenah a sim. Falam khuapi la sal ding ih Taingen in hong sotu ralhrang pawl cu Khuangli khua kiang an thleng zo ih Uibula lam in hong sotu pawl khal Sumhrang khua kiang an thleng ve zo. Uibula lam in hong sotu pawl cu Sumhrang khua kiangah ṭanhmun khuar in an um. Tutiang ahcun kap hnih do awknak um lo nain ziangtik lai khalah kap aw thei ringring an si thu khal a sim. Tuhrawng cu kahdonak um lo nain ziangtik lai khalah kap aw thei ringring kan si. Sunzan ti um loin kap aw thei ringring kan si ih tiar aw cia in kan um ringring. Ralhmai dinhmun thei fiang loin online ah ṭanbul ce nei ih cangan le thusimnak hin ralram ih um kan ralkap pawl karlak ah hmuh thiam awk lonak suahter thei ruangah cangan le thusim hi kan ralrin a ṭul, tiah Salai Nai Zun Kim cun a sim. Ralhrang pawl cu CB le an ṭuanpi pawl in an lak ngah zomi Falam khuapi la sal dingin Lairawn Kali khuapi, Uibula khuapi le Tidim khuapi ihsin hmunram an hon nor. Falam khuapi an hon pannak thla thum hrawng rei zo nain do awknak ah thil hriamtuar an tam tlunah peutu le kai ngahmi an tam ruangah ral an sung tuk zo ih Kali khuapi ihsin minung an hon kuat bet, tiah theih si. Hakha ah tualsungmi pakhat le ralhrang pawl ṭongkam an el aw ih ralhrang pawl in meithal an kap puak. Chin ramkulh khualipi Hakha khuapi sungah ralhrang pawl cu zuri in motor le motorcycle pawl an cek ih tualsungmi putar pakhat thawn ṭongkam an el awk ruangah ralhrang pawl in meithal zun thum tiang an puah thu tualsungmi pawl in an sim. Mizan January ni 29 sun hnu nazi 2 hrawngah Hakha khuapi sung Kanbawza ban le AG biakinn karlak ah zuri in motor le motorcycle pawl cektu ralhrang pawl le tualsungmi putar pakhat ṭongkam an el aw. Putar pa hi motorcycle to a si ih ralhrang zuri pawl thawn ṭongkam an el awk ruangah ralhrang pawl in meithal zun thum an kap puak. Meithal an puah veten ralhrang dang pawl khal motor pi in an rong thleng cih. Ralhrang zuri pawl in meithal an puah ruangah tualsungmi mithi le hriamtuar cu an um lo, tiah thuhla theitu tualsungmi pakhat cun a sim. Kanbawza ban le AG biakinn karlak hi ralhrang le an kut hnuai palik pawl in mi an cek ringringnak hmun a si. Nikum 2025 August ni 20 sun khalah Thantlang peng Lautu hmunram in Hakha ih ra tlawngtu Salai Pa San cu cutawk ih um ralhrang pawl in an rak kap that dah zo. Cuih tlunah 2024 March ni 7 zan nazi 10 hrawng khalah Hakha khuapi ih Pu Thawng Kian dasi dawr kiangah Thantlang peng Hmawngtlang khuami mino pakhat cu ralhrang pawl in meithal in an rak kap ih a nunnak a liam, tiah theih si. Ralhrang in Chinram ah ni 90 sung emergency an phuang bet. Ralhrang in emergency an phuan cianak Chin ramkulh ih pengpi pasarih telin ramkulh ramṭhen pakua sungih pengpi 63 ah ni 90 tiang a ni an run ṭhan bet thu ralkap commission in mizan January ni 29 ah an than. Chin ramkulh ih Chin ralkap pawl control mi Kanpetlet peng, Thantlang peng, Paletwa peng, Tonzang peng, Mindat peng, Matupi peng le Falam peng pawl telin ramkulh ramṭhen pakua sungih pengpi 63 cu 2025 July ni 30 ni khat ah khan emergency an phuang zo ih tuah ni 90 an ṭhan betmi a si, tiah Min Aung Hlaing thupek in thu an suahmi a si. Ralhrang hin an sun zomi pawl an laksal thei lo ruangah phuahlam a phunphun hmangin ralkap uknak phuang rero an si. Cule emergency an phuannak pengpi pawl ah ralkap thazaang, ralthuam hremhrei nasa ten an silkhah ih raldonak an fehpi ciamco vekin vanzam bom thlaknak khal tu le tu an tuah ṭheu. Ṭhicaih khuapi lak ralpi an thok sal ih camp khat an la ngah zo. Sakai ramṭhen Ṭhicaih khuapi lak ralpi an thok sal ih camp khat an la ngah zo, tiah PDF palai in a sim. January ni 28 zinglam nazi 5 ihsin Sakai ramṭhen le Kachin ramri um Ṭhicaih khuapi cu KIA kaihhruainak in PDF ṭangrual pawl in beipi an thlak thok sal ih mizan January ni 29 ah khan ralkilnak camp pakhat an laksak ngah thei. Do-awknak sosang peh vivo lai. Khuapi lak do-awknak cu January ni 28 zinglam nazi 5 hrawng in kan thok sal ih mani sun ah camp khat kan la ngah thei. KIA kaihhruainak in operation fehpi kan si ih PDF le rualpi ṭha dangdang khal an tel, tiah PDF palai cun a sim. Hi khuapi lak do-awknak ruangah Ṭhicaih khuapi ih tualsungmi pawl le khuapi kiangkap ih tualsungmi pawl cu sahimnak ruat in khua an suahsan thluh ih dothlengnak sualtu PDF lam khal in an him theinak ding hrang Starlink hman an kham ṭheh. A liamcia 2023 November thla ah khan KIA kaihhruainak in PDF ṭangrual pawl in Ṭhicaih khuapi an kap zo ih khuapi sung hmun tam zet an la ngah zo nain ralhrang pawl in vanzam le ralthuampi pawl hmangin mipi umnak hmuibah hrimnak, tumhrimnak nei in inn an nawkang ciamco ruangah PDF pawl dung an sip sal. Cutiin kum hnih lenglo a rei hnu 2026 January ni 28 ah Ṭhicaih khuapi lak operation thok sal an si. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi 10 an thi. Sakai ramṭhen, Indaw peng, Kata peng le Kani peng ih khuate pawl ah ralhrang in vanzam, gyrocopter, ralthuampi pawl thawn an kah ruangah naute pakhat tel in mipi menmen mi 10 an thi, tiah Indaw Revolution pawl kom in thu an suah. Mizan January ni 29 zan nazi 9 hrawngah Indaw peng Mawlu hmunram Libu khua ah ralhrang in raldonak jet fighter in pawng 500 ih rit bompi cang pahnih an thlak ih inn an thlak ngah ruangah naute pakhat tel in minung pariat an thi. Cuvek thotho in January ni 28 zanlam nazi 3 hrawng khalah ralhrang in Kata khuapi helnak lamzin ah ralthuampi an kap ih lamzin ih veivak minung pahnih a ngah. Nunau pakhat a hmun ah thi hngal ih hriamtuartu mipa khal zanlam ah a thi. Nunnak liamtu pahnih cu Bamaw peng Mansi khuami an si ih Shan ramkulh saklam Nangkhang khuapi ihsin motorcycle pawl rak phur ih Indaw Mawlu lamah ra zuartu pawl an si. Cun mizan January ni 29 khalah ralhrang in Kani peng ih khuate pawl ah do-awknak zianghman um loin gyrocopter thawn bom an thlak. Bom puak ah thi le hriamtuar an um le um lo an fiah thei hrih lo. Ralhrang pawl hin raltlan umnak bom thlak an si ih thi le hriamtuar an um men thei, tiah buaipitu pawl in an sim. Iran kiangah raldonak lawngpi 10 kan thlah zo, tiin Trump in a sim. Nuclear thu thawn pehpar in USA lam in biakremawknak nei ding ih Iran a nor rero lai ah nuclear thahmang vanzam phur thei raldonak lawngpi tel in raldonak lawngpi 10 cu Iran ah an thlah zo. US President Donald Trump cozah in Iran ram ah lamzawh duhphornak tuahtu pawl Iran thuneitu pawl in tharum an hman ruangah USS Abraham Lincoln raldonak lawngpi kaihhruaimi US lawngrual pawl Iran ih an thlahnak a si. Lawngpi kahsiatnak missile pawl an bunmi raldonak lawngpi paruk telmi lawngpi 10 cu Middle East tel in USA ralkap hmunpi kiangkap pawl ah thlah an si zo. Tuiṭum an thlahmi US lawngrual pawl hi Venezuela ram ah USA in operation an nei lai Caribbean tipi an thlahmi lawngzat rori a si. Tubaite ah khan media pawl in Iran thawn biakawknak nan nei maw tiin Trump an sut ih President Trump in tuvekin a let. Iran thawn biakawknak kan nei lo vekin biak khal kan tum lo. Thazaang cak zetmi US lawngrual pawl in Iran an pan rero lai nain Hi lawngrual pawl hi hman a ṭul lo hram ka beisei, tiah media thusuhnak a let. A pakhatnak ahcun nuclear thu thawn pehpar in biakawknak kan nei ding. A pahnihnak cu lamzawh duhphorhnak tuahtu pawl an thah reronak an bansan hngal ding tiin Iran kan sim zo. Iran khal in pakhatkhat an tuah ka beisei, tiah Trump cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong aw leh sal ding.